La primera erupción fuerte elevó todos los materiales, los gases y las rocas hasta 800 metros de alto. Se podía visualizar desde lo que es San José, Heredia, Alajuela, todo lo que es el Valle Central sufrió los estragos de este volcán, porque como les digo, es altamente ácido. Se puede decir que uno de los más ácidos del mundo, ¿verdad? Por la cantidad de azufre que emana. Este volcán tiene tres tipos de erupciones. Está la erupción fumarólica, la actividad estromboliana y la actividad, bueno, ya le dije, la freática, fumarólica y estromboliana. Bueno, la estromboliana es que levanta una gran capa. ¿Sacaste ya foto de esto?